Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulik Aia Bagunuang Merah, dalam Kecamatan Sapuluah Koto. Tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah kita dimatikannya tadi malam. Untuk saya, itu sudah berlaku, dimatikan malam, dihidupkan pagi, itu sudah 71 tahun. Kaum muslimin, kenapa orang tidur itu disamakan dengan orang mati oleh Allah? Huwallazi yatawaffakum fil lail. Dia Allah yang mewafatkan kamu ketika malam. Karena orang tidur itu tidak menyadari apa yang terjadi sekelilingnya, walaupun nangoknyo labiah gadang dari urang duduak. Urang lalok ko banyak, angoknyo gadang dari urang jago, Pak. Tapi rumahnyo kamaliangan, otonyo ilang. Nah, ini. Jadi, kaum muslimin, tidur itu sama dengan mati. Makanya kita disuruh membaca doa, "Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut." Kok iyo sabana lalu se sadang lalok tu, ndak jago lai. Artinya kita tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Bu. Iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu, Bu? Cubo Ibu ulang baliak. Ini akan terjadi kepada kita. Alhamdulillah, pagi ini jamaah Masjid Gunuang Merah dijagoan dek Allah baliak setelah mati malam. Tamasuak ambo. Iya kan? Ah, mako kito bakumpua di musajik ko pagi. Nan ambo hormati, bapak-bapak ketua DPC PAS, SAS Kota Pekanbaru, ada lagi cabangnya di Panam, dan kemudian orang SAS ini rasanya di mana-mana ada, nan sulik dinyo ciek aia sajo, pitih murah. Ha, ini bapak-bapak. Ah, itulah kalabihan urang SAS. Aia sulik dinyo, ha, pitih murah. Ha. Mudah-mudahan saya doakan urang Sulik Aia rezekinya berlimpah ruah, pemurah untuk Islam, dan berakhir kehidupan kita nanti dengan husnul khatimah. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Gunung Merah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaciak ndak ka kito sabuik namo lai, gadang ndak ka diimbau gala, semuanya kita insya Allah dimuliakan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kini kito lah hijrah ka taun 1445. Gadang ati awak, awak lah iduik jo baru. Tapi ingat bahwa ajal kita semakin dekat. Karena kita di dunia ini bergerak maju menuju Allah. Tidak ada yang mundur. Maka kalau ada orang tidak mempergunakan kesempatan untuk kebaikan masa-masa yang lalunya, dia ndak bisa menyesali lagi. Sesal yang tidak ada guna. Ah, inilah masa yang terlampau ini. Jadi, kalau ado apak putuih bacinto, kai, ya kan? Para jamaah, jan manyasa jo kini. Ha, kenapa? Karena sasa dahulu pandapatan, sasa kudian ndak baguno. Jadi, Bapak Ibu, perjalanan kita hari ke hari, dari menit ke menit, musim ke musim, waktu ke waktu, itu kita hijrah namanya. Pindah. Dari umur kita 70, sekarang pindah 71. Ah, terus begitu sampai di-stop oleh Allah yang namanya ajal tadi. Kaum muslimin, maka setiap waktu yang kita lalui itu, bagi orang yang arif, bagi orang yang yakin bahwa hidup di dunia ini sebentar, maka waktu itu banyak dipergunakannya untuk beramal saleh. Kalau beramal saja, kapan kita mengais rezeki? Kapan kita mencari hidup, Pak Ustaz? Maka kita jadikan waktu ini setiap saat menjadi ibadah. Itu ndak sulit. Pertama, niatkan. Yang kedua, dan laksanakan, dan itu kita laksanakan dengan ikhlas. Lai ka namuah, Pak, maagiah nafkah untuak istri, tu kan kawajiban awak tu. Sengaja aku membayarkan nafkah untuk istriku hari ini, ya Allah, karena Engkau. Ya kan? Dan kita bernilai sadakah kepada istri itu. Malah hebatnya agama ko, Pak, galak se awak sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Jadi awak kalau sampilik kariang basidakah jo pitih, galak se pabanyak. Iko sudah jo pitih sampilik kariang, awak bantuak harimau damam se, ndak amuah galak. Ya kan? Ha. Sedangkan ketawa itu sadakah. Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Kita bersyukur, kita dibangunkan Allah, kita isi dengan ibadah. Ada tadi bapak yang salat hajat, ada yang salat tahajud, ada yang salat witir, bahkan ada mungkin yang salat sunat taubat. Mudah-mudahan salat-salat sunat itu lebih banyak dari salat wajib. Maka setiap kita dibangunkan Allah, saya tadi pukul 3 lewat 15 tu sudah bangun, langsung mandi. Walaupun dingin di hotel tu, AC, tapi, namonyo, kamar mandi ya, dingin. Sadonyo dingin di hotel tu, Pak. Ndak ado angek lah. Ya kan? Tapi aianyo bisa angek. Baitu-baitu di rumah ambo ndak ado itu, Pak. Malah rumah ambo se rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Di ma lo ado aia angek tu. Jadi baruntuang bana ambo pandai mangaji ko, Pak. Ya kan, dilalokan urang di hotel rancak, amplopnyo gadang lo nyo lagi. Baruntuang bana. Ya kan? Makannyo bao ka ma nan ka lamak, jolong tibo ambo suruah, "Ayah, di ma awak makan, Ayah?" Sia kio nan ngecek cak itu? Sia kio? Ko nyo si Fauzan. Ni bapak-bapak. Nyo bao ambo makan, rumah makan Radar namonyo. Iya kan? Ha, teh taluanyo 3 lenggek. Ni bapak-bapak. Iya kan? Sudah tu makan martabak. Alhamdulillah. Curito awak pagi kini, kito ambiak se ayat nan dibaco imam tadi. Surah Al-A'raf. Ya kan? Dimulai dari ayat, bapak-bapak, ibu-ibu, ayat 13. Dimulai dari ayat 13. Apa kata Allah kepada iblis? "Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka?" Itu di surah, di rakaat nan kabara dibaco imam tu tadi? Cubo takok. Rakaat nan, ndak, nan kaduo. Iya kan? Di rakaat nan partamo tadi, ndak itu ayat dibaco imam. Nah. Iya kan? Jadi surat Al-A'raf. Al-A'raf itu tempat yang tinggi. Jawab iblis, sebenarnya kalau iblis ini nyo tungkuikan dahulu, nyo tilantangan, nyo pikian matang-matang, dia tidak akan terjerumus, dia tidak akan diusir oleh Allah. Ah, tapi apa katanya? Qala, berkata iblis, "Ana khairum min." Ambo labiah baiak dari Adam tu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi, iblis menganggap api lebih mulia dari tanah. Api, tanah, angin, air, itu sederajat. Iblis ndak tahu bahwa kita manusia empat unsur itu, Pak. Memang bahan pertamanya tanah. Tapi apa kata Allah dalam ayat lain? "Wa bada'a khalqal insani min tin, summa ja'ala naslahu min sulalatin mim ma'im mahin." Ha, surek apo? Ha, Sajadah. Alhamdulillah. Ado urang manjawek surek Quran, Ustaz. Itu indak jo salah. Ya. Iya, batua juo. Tapi surek Sajadah. Dan kemudian dilanjutkan kejadian manusia yang dari tanah itu, dari air yang memancar. Kemudian kita juga ada unsur tubuh kita dari angin. Kalau iblis mengatakan begitu, dia salah besar, Pak. Dia hanya api saja, tungkonyo berang taruih saja. Nah. Jadi kalau ado urang ko marabo panjang saja, Pak, ah, itulah berubah jadi ibilih tu mah. Ya, dari api saja tubuhnyo tu nyo. Ya, sudah jadi iblis. Karena apa? "La taghdab lakal jannah. La taghdab lakal jannah," kecek Nabi. "Jangan marah bagimu sorga." Kalau kamu ndak marah-marah, untukmu tempatnya sorga. Ado awak, ado aia. "Summa ja'ala naslahu min sulalatin mim ma'im mahin." Sudah itu apa lagi? Ada di tubuh kita angin. Malah angin nan ado di tubuh awak ko, Pak, itu para jamaah kerjanya sindiran. Apa itu? Ditembak lantai kanai iduang. Agak. Ah, itu kan angin. Jadi kalau ado urang takantuik tu, Pak, jan berang. Tu mangaluan angin. Urang barat, Pak, kan banyak ndak baagamo Islam dahulu lah. Kalau kini lah mulai banyak. Kalau dahulu bana bitu lo, Spanyol tu Islam tu 900 tahun. Iya kan? Urang barat tu nan berang urang Sindao, Pak. Ado awak ndak urang takantuik berang. Tabaliak. Kalau urang Sindao tu lai urang mabuah makan macam. Nah. Nah, ini. Ya kan? Ah, jadi angin. Kalau ndak ada kita buang-buang angin ini, bapak-bapak dan ibu-ibu, buang air besar kita akan keras, akhirnya akan jadi penyakit. Sudah tu, ado di dalam tubuh awak api, tanah, api. Api ya? Ini gunanya untuk membela diri. Kalau ndak ado lo kito, Pak, sifat berang tu gak saketek, nah, tapi ndak dipaturuikan doh. Itu basilantiangan tu lo urang ka awak. Lunaknyo sudu, karehnyo takiak, luluih pinjaik, luluih pinjat kulindan. Ndak ada kita harga diri. Ya kan? Nah, tapi marah itu dikendalikan. Dek iblis api ko sen ado, Pak. Keberadaan api memang sangat berguna. Ya kan? Nah, kalau urang Minang dulu kan ndak ado di dindiang batanak lah doh. Kini lah di dindiang sado batanak. Dulu di ma urang Minang batanak? Di tungku, di dapua di tungku. Di atehnyo ado salayan. Kalau di kampuang ambo, namonyo pagu. Dilatakan kayu di ateh tu. Kanai asoknyo tambah masiak. Ah, beko dipasilangan di tungku. Sampai kini, bapak-bapak, nasi nan kito tanak sacaro manual jo pariuak basi tu kan nyo bakarak di bawah. Tapi kamek rasonyo, labiah-labiah dimakan jo tangguli. Karak nasi tu. Tapi kalau nasi kuniang dalam rice cooker, tu baunyo ndak lamak. Karena sudah dimakan oleh daya listrik. Iya kan? Acolah, kalau ibu-ibu babaliak-baliak manggiliang lado jo batu lado, itu lado tu rasonyo kamek. Dan awak bisa zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pi kok jo blender, bara ka tairiangan zikir tu nyo itu. Ndak bisa kita zikir. Ah, urang dulu mangacau teh talua jo rotan. Ndak jo lidi. Ah, bisa zikir. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi kalau jo mixer kini tu, tangga bibia urang mairiang tu zikir. Jadi, sekali-sekali kito adokan lomba. Ambo diundang mangaji ka Batam, itu yang diperlombakan batanak jo kayu. Ini api tradisional. Api modern banyak. Tapi keberadaan api itu memang berguna. Untuk apa? Segala yang kita masak harus dengan api. Ndak bisa kalau ndak sato api. Tapi bisakah dibangun masjid ini di atas api? Perkantoran di atas api? TPA, MDA, rumah tahfiz, panti asuhan? Ndak bisa kita bangun di atas api, Pak. Itu harus di atas tanah. Ah, maka iblis itu bahaso awaknyo talonsong. Ambo labiah baiak dari Adam, ambo dari api, Adam dari tanah. Sampai kini, Pak, kesombongan iblis itu, para jamaah, tidak membuktikan dia terbaik. Di mana Ustaz tahu? Ado ndak baliho iblis? Ado ndak, Pak? Sabab Allah ndak maizinkan inyo jadi khalifah. Ndak ciek juo rara ambo caliak baliho tapi jalan, ndak ado nan dibili dah. Urang sasadonyo. Jadi, iblis ini ndak punya peran untuk jadi khalifah yang dipercaya manusia. Maka untuk itu, kalau ada anak saya, kemanakan saya yang mencalon jadi legislatif, nanti jadi calon jadi, maka peganglah amanah itu erat-erat dan jangan disalahgunakan. Kenapa? Allah percaya kepada kita jadi khalifah. Jangan dibikin yang macam-macam dengan kepercayaan Allah itu. Akhirnya kita akan jatuh. Itulah kata Ustaz di ayat yang kedua tadi. "Innalladzina kadzdzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama." Orang-orang yang sombong mendustakan ayat Allah setelah dia dapat sesuatu kenikmatan, dan sombong dengan peraturan Allah itu, maka tidak akan dibukakan untuk rohnya pintu langit, terkatung-katung antara langit dan bumi setelah dia mati. "Wala yadkhulunal jannah," dia tidak akan masuk surga, "hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat," kecuali kalau bisa unto masuk lubang jarum. Urang tu bisa masuk sarugo, pi masuk unto ka lubang jarum lu, kecek Allah. Ah, kiro-kiro lai ka mungkin unto masuk ka lubang panjaik? Sadang banang se kalau lah bula mato awak, Pak, payah mamasuakan tu. Basarayoan ka cucu tu, kalau ka mato panjaik. Ya kan? Apalagi onta. Ah, begitulah marahnya Allah kepada orang sombong. Nan sombong pertamo tu sia? Iblis. Ketika Allah menyuruh malaikat memberi hormat kepada Adam, fasajadu illa iblis. Apa sifat iblis itu yang menonjol? Aba wastakbara. Mereka enggan dan, sadang padi se sombong, Pak, ndak tabao naiak rumah tu. Lai mancaliak ibu sombong padi? Padi apo? Ah, padi ampo nyo mancorongak se ka langik tu. Kalau padi baisi, ah, nyo tunduak ka bawah. Saya tinggi semampai jangkung, nan kecek padi ampo ko. Iyo, waang tinggi gagah, ambo pendek. Kutiko manyabik, lai disabik urang. Kutiko mairiak, lai diiriak urang. Kutiko maangin, ah, baru tasisih. Nan boneh jatuah ka lapiak, nan ampo tabang kalua. Nasib elok di padi boneh, dibawo badan ka ateh rumah, dimasuakan masuak rangkiang. Dalam waktu tertentu dibangkik baliak, dibawo badan ka iler, dijamua, dikaka jo ujuang jari, diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Lah jadi nasi, ka manyuoknyo bacoan urang bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Padi ampo baa kaba? Bapaneh baujan dalam sawah, dek itiak pun badan ndak lamak. Bab itu, muncuang itiak ko pakai filter, tantu dinyo nan baisi. Dek urang ka baladang lado, nyo bakalah padi ampo ko samo jo jarami dek urang. Saat kanai baka tu lah, pantun ndak ado gunonyo lai. Ah, kato padi ampo ko, lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang jana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisih angin di tampian. Kalau ndak picayo, Pak, tanyolah jo almarhum Zalmon. Dinyo ado no lagunyo tu mah, Ratok Padi. Padi. Jadi, iblis tu sifat utamanya sombong. Iya kan? Api paguno untuak mamasak, iyo. Api untuak mambaka basi dek urang apa, sudah tu lah api tu lah jadi api, lah aponyo, lah merah basi dibaka tu, kemudian mamutiah, tu ditapo. Paguno api tu, supayo basi bisa jadi pisau, supayo basi bisa jadi badie, supayo basi bisa jadi ladiang, supayo basi bisa jadi kapak. Itu dibaka jo api lu, Pak, tu ditokok. Iyo tu. Jadi api memang paguno, tapi iblis takabur mengatakan api lebih baik dari tanah. Cangkeh disolok, limau manih dilintau, lansek disijunjuang, durian dipasisia jo kayu tanam. Di ma ditanam urang? Di ateh tanah. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ilal ardil juruz. Apakah tidak kamu perhatikan kami turunkan air dari langit? Tanah juga ndak boleh sombong. Suburnya tanah itu karena disiram air. Maka berbuahlah tanaman itu, sebagian untuk kamu, sebagian binatang ternakmu. Padi, jaguang, tu buahnyo untuak awak. Gandum, daunnyo untuak jawi, untuak kabau, untuak kambiang. Sampai kini, alhamdulillah, Pak, ndak ado jawi tu mintak tuka. Acu itu Allah sayangnyo ka awak. Ndak. Lah lamo na dek makan daun jaguang, Pak. Buahnyo lo dek lah, dek uda lo daunnyo baa. Ado jawi saperti itu ka awak? Kalau ado, panik awak ni, Pak. Iya kan? Ah, karena apa? Dia ndak punya akal seperti kita. Instingnya tajam. Jawi itu kan ndak baraka doh, Pak. Tapi instingnyo tajam. Dek urang awak kan nyo pagunoan untuak maelo bajak di sawah. Ah, sajak pagi lah mambajak di sawah. Zuhur, urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak. Ndak nyo elo bajak lai. Ha, inyo instingnyo tajam. Mangko tagak ang, kecek urang nan bajak. Ndak tadanga dek ang urang azan, cek. Nah, nyo ndak baraka tu doh, Pak. Malah didabiah urang amuah sajo. Ka sumbayang waang, cek urang tu. Aden di ma lo salat, aden jawi, waang urang kan, cek. Dek waang urang, kalua lalu lapehan den dari bajak ko. Aden bisa makan, bisa makan rumpuik, waang taharah, kemudian bauduak, sudah tu salat, sudah salat, ang minum kopi. Ah, tu pasang ilo den baliak malakik wakatu asar, cek. Apak-apak, ibu-ibu nan datang subuah kini ko kan lai sehat kan? Lai. Ah, kiro-kiro nan dikecekan jawi ka tukang bajak tadi, salah atau batua? Kalau ado mangecekan salah, tu ndak sehat tu dah lai. Ah, kecek urang nan mambajak ko. Sawah saketek lai tingganyo, cek. Tambahnyo den ndak lo salat doh, cek. Ah, lai samo siangnyo den ni mah, cek. Jan nampak pikia nah itu, Pak. Ya. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya muliakan. Karena iblis begitu, ah, kecek Allah ka inyo. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Cepatlah engkau enyah dari sini. Tidak pantas engkau menyombongkan diri di hadapanku di tempat yang sangat baik ini. Cepat keluar, innaka minas saghirin, engkau makhluk terkutuk. Ah, saat itulah iblis diponis menjadi makhluk terkutuk. Kasalahannyo ciek sajo, Pak. Ado. Ndak mau sujuik ka Adam. Tu mambanggakan diri. Ah, kiro-kiro masiang-masiang awak ko, Pak, co kana-kana. Ado ndak tapakai di awak sifat ko salamo ko? Suko mambanggakan, ko indak den, nah. Ndak nan ka lalu dek sas ko ciek je. Tu contohnyo. Ah, itulah maniru iblis. Ndak ada pekerjaan ini yang kita sendiri menyelesaikan. Ya kan? Semuanya, para jamaah, adalah takdir Allah. Itulah sifat iblis. Satu kali saja berbuat begitu, terusir dari sorga. Cuma pertanyaannyo, apokoh iblis ko cameh tausia di sarugo? Ndak, Pak. Ba mangko indak, inyo lah 6000 tahun sinan. Bara, Pak? Ndak 6 ari doh, ndak 6 pakan doh, ndak 6 bulan doh, lah 6000 tahun. Jadi iblis itu umurnya sangat panjang. Sampai hari kiamat lo mangko mati nanti. Jadi sia nan mintak umua panjang jo, ako lah bedo ko. Lah bedo. Akan mengikuti langkah iblis. Umua berkah salah mintak. Ah, kecek iblis, ndak camehnyo doh, Pak. Ah, katonyo ka Allah, "Qala anzirni ila yaumi yub'atsun." Berkata dia, "Ya Allah, panjangkan umua ambo malakik ari kiamat, yo." Tu permintaan ambo. Kecek Allah, ndak sakadar panjang umua sajo diagiah doh, kecek Allah. Engkau dikasih tempo hidup sampai hari kiamat dengan beberapa fasilitas. Pertama, engkau ndak tua, yang kedua, engkau ndak pikun, ketiga, engkau ndak sakit. Nah, di awak ndak kusuo tu doh, Pak. Lamo-lamo dari sehat, sakit. Ya kan? Dari kuat ingatan jadi lupa ingatan. Ini manusia. Jadi, iblis ndak pernah sakit. Kalau bapak dan ibu tidak percaya bahwa iblis itu memang tidak pernah sakit, kalau ado apak mancaliak kawan, ya kan, ka rumah sakit, a babisiak se ka parawat tu, "Sabanyak ko urang di kamar ICU, ah, ado ndak nan iblis?" katonyo. Pasti parawat tu, "Ndak ado doh, Pak. Ko nan dirawat ko urang tu sado macam." Nah, jadi iblis ndak pernah sakit. Ndak pernah tua. Ya kan? Jadi dia bersemangat. Sampai kita sakaratul maut, iblis itu tetap menggoda kita, Pak. Jadi hati-hati dengan, awak lah ka mati tu, Pak. Lah bitu tu. Hanyo goda aja tu. Supaya jangan membaca la ilaha illallah. Ya kan? Tapi kalau kita awasi semenjak sekarang, andaikan tidak ada orang yang mengelilingi kita ketika kita akan mati itu, ndak ado urang nan ka manuntunkan la ilaha illallah, tapi kita usahawan sajak kini. Dan itu akan ringan lidah kita. Allah mengatakan begitu, "Yusabbitullah." Ditatapkan dek Allah perkataan orang yang beriman itu dari kehidupan dunia sampai akhirat. Tapi sajak kini dilatih. Kalau apak nan lah umua 70 ko main domino jo, ah, itu nan ka takana dek apak ka mati nanti. Picayolah. Mambaco Quran lah awak lai. Iya kan? Indak apal 30 juz, juz 30 sajo kito usahawan. Ambo sajak pensiun, Pak, surek Amma tu banyak ambo apal. Ambo yakin ndak mungkin kito malatakan batu tu, ah. Subhanallah. Paliang-paliang galak gadang-gadang tu basorak. Iya kan? Nah. Alun bisa malawan lah. Iya kan? Iko rajo domino ko. Kok sampai mati jadi rajo? Iya kan? Nah, ini. Nah, iblis satu sekali saja sombong, terusir. Bak kecek Kiai Haji Zainuddin MZ rahimahullah, beliau kan lah meninggal. Ya kan? Kaum muslimin, Nabi Adam badoso, tausia dari surga. Nah, awak banyak doso, tapi ingin masuk surga. Bapak Ibu. Ya kan? Ya kan tabaliak. Tu kecek Kiai Haji Zainuddin. Tapi Allah akan mengampunkan kita kalau kita hijrah dari karajo-karajo nan tak pantas tu jo umua awak lai. Hijrah awak ka nan elok, tu minta ampun, diagiah ampun dek Allah. "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Surek apo, Pak? Ali Imran. Ayat 134. Orang-orang yang terlanjur berbuat fahisyah. Fahisyah tu, Pak, lah sagalo dosonyo buek. Pazina, LGBT, palayan bini urang. Ndak ado doso gadang nan tak nyo buek lai doh. Minuman kareh. Tapi suatu saat dapek aka tumbuah pikiran, suruik pangana ka nan elok, jalan salangkah baliak suruik. Sasek di ujuang jalan, babaliaknyo ka pangka jalan. Fastaghfaru li dzunubihim. Dia sadar, kemudian minta ampun kepada Allah. Allah akan mengampunkan kalau dia tidak melakukan itu lagi setelah dia minta ampun. Ya kan? Bahkan apa kata Allah? Mereka itu akan diampunkan dosanya. Bagi mereka adalah tempatnya sorga, dan itu untuk orang yang mengerjakan yang baik-baik. Jadi, orang masuk sorga tu bukan orang taat sajak ketek sajo, Pak. Jadi pareman gadang awak dulu, tapi sabana tobat, diisi jo amal saleh, kemudian kito mati, dikelompokkan oleh Allah dengan orang-orang takwa. Ingat. Jadi, dari hijrah ka hijrah ko, Pak, batambah elok parangai awak andaknyo. Ah, sudah tu, kecek iblis ka Allah lai, "Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim." Karano Engkau telah mencap ambo makhluk sasek, ya Allah, maka seluruh anak Adam, sajak dari presiden sampai ke RT, dari ketua Bamus sampai ketua LPM, dari ustad sampai kiai, ka ambo sasekkan dari jalan Engkau dengan cara saya, dan tidak akan berapa yang akan mengikuti jalan yang lurus. Iyo atau ndak? Banyak, Pak. Kiai ado nan jadi sasek, Pak. Labiah-labiah lah dapek jabatan. Ndak takana basonyo kiai lai. Nyo maamin sajo lai. A sajo nan tajadi, ndak ado tasingguangnyo lai doh mengenai agamo nan dihino urang. Ya kan? Ah, begitu, Bapak-bapak. Oh, pihak datuak, alim ulama, niniak mamak ka disasek-an dek iblis jo caro inyo. Mako kito harus berhati-hati. Nyo tanyo dek Allah, "Kok iyo engkau mampu manyasekkan, dari ma engkau datang? Dari ma posisi engkau manggaduah urang tu?" kecek Allah. Ya kan? Apa kata iblis menjawab? Ruponyo lai nyo tarangan, Pak. Hati-hati salah awak. "Summa la atiyannahum min baini aidihim." Saya akan datang dari depan. Ah, dari depan itu apa? Dunia ini semakin hari, Pak, semakin memukau dalam pandangan mata manusia. Coba caliak Japang, dahulu oto Avanza kan, Avanza Veloz, Avanza itu, ah, kini nyo buek duo lai, Veloz ciek, Avanza ciek. Ah, bagi urang nan gilo dunia, Pak, otonyo 4 tahun baru, 3 tahun, hanyo jua untuak DP. Hanyo utang lo nan baru ko lai. Sampai mati makan riba sajo. Nah, begitu, Pak. Begitu iblis memandang dunia itu indah. Ah, itu saya datang dari depan itu dunia, Pak. Wa min khalfihim, dan saya dorong dari belakang. Ambiak salah, ambiak salah, ndak apa. Ambiak salah. Wa min khalfihim, wa an aimanihim, ako dari tubuah awak ko. Dari kanan. Apa yang dari kanan tu? Hawa bapantang kalintasan. Wa an syama'ilihim, dari kiri, nafsu bapantang karandahan. Nan dalam diri awak duo, hawa pantang kalintasan, disuok. Nafsu pantang karandahan, dikida. Ya kan? Dunia semakin indah, iblis mendorong di belakang. Illa, ko apa? Min ibadakal mukhlasin. Kecuali yang tidak bisa saya sesatkan itu hamba-hamba Engkau yang ikhlas. Jadi, sadonyo kito ikhlas lah, Pak. Jadi, ketua SAS ikhlas. Maurus travel sarupo si Fauzan, ikhlas. Jadi ustad sarupo ambo, harus ikhlas. Jan ditanyoan kok ambo diundang mangaji ka sinan, bara amplopnyo aja. Itu ndak ikhlas ustad lah tu, kalau lah batarif tu. Tapi kok nyo agiah banyak, alhamdulillah. Tapi jan ditatapan. Ya kan? Dan kalau kita tidak ikhlas, kita pasti buluih dek iblis. Kalau kita ikhlas, iblis itu yang mengatakan, "Saya tidak akan mampu menghancurkan hamba-hamba Engkau yang ikhlas." Jadi ibu-ibu maurus suami ikhlas ya, Bu? Ambo tunjuk alih ambo, Ibu. Ibu pernah ndak mandanga namo istri Fir'aun? Sia namo bininyo? Asiah. Itu diambiak dek organisasi Muhammadiyah kini. Karena apa? Karena mumpuninya ibu itu mengurus rumah tangganya, walaupun suaminya kafir. Walaupun suaminya mengatakan dirinya Tuhan, tapi untuk rumah tangga lahir batin, dia tidak pernah menyia-nyiakan suaminya ini. Kalau ka mamasak Ibu Asiah tu pagi, Bu, nyo tanyo Firaun dulu, "Da Fir, nan ka lamak samba, Da Fir." Ibu lai caitu ka suami ibu? Ndak cayo den. Kapia suaminyo tu mah. Kabanyakan urang awak, "A menu awak pagi ko, Bu?" Ah, caliak salawah tuduang tu aja. Banyak na tanyo Uda, ma bara na Uda maagiah pitihnyo. Onde lah luko ati suami ko. Kok luko di pisau tampak darah, Bu, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, nyo betadin, nyo ka sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Jadi, ikhlas-ikhlas maurus suami, yo, Bu. Apak-apak bitu lo, jan galak ka galak lah. Ya kan? Ado apak-apak ko, nan namonyo bini awak, Pak, mintak balanjo tu hak inyo. Karano awak babini, baban ini. Asa bagian laki-laki ndak takana dinyo tu. Mintak panjang pitih sajo kau. Ah, pacik lah dompet kau aja. Itu kaum muslimin luko ati urang. Ndak jadi sadakahnyo lai. Ya kan? Cuito jo jadi pangurus masajik ko, Pak. Kan ado celengan infak. Kalau kito samo-samo ikhlas, basamo-samo mambukak celengan tu. Ado sabagian pangurus ko, Pak, nyo bukak celengan surang, ah, pulang lo nyo bawa nyo masuak plastik tu. Ah, nan gadang nyo gatak nyo. Jadi kita harus ikhlas. Ah, nan diuruih. Lai tadanga dek Ibu tu? Ayolah, iyo. Para jemaah, Bapak Ibu, sudah tu alai untuk mengatasi iblis ini, fasta'iz billah. Selalulah berlindung kepada, kama sakapai, berlindung jo Allah. Bab itu, Ustaz, iblis ko nyo senior dari awak. Nyo gaek dari awak. Inyo ndak nampak, awak nampak dinyo. Colah, lawan nan tak tampak. Pernah ndak Ibu maliek iblis? Ndak pernah. Ya kan? Ah, itu nan dilawan. Ah, makanya kita berlindung kepada Allah. Yang mengizinkan iblis menggoda kita, Allah. Kita dapat perlindungan dari Allah. Kalau melawan iblis, Pak, itu samo jo urang pacu lari jo anjiang. Ado atlet lari cepat, jadi juara sajo, disuruah pacu lari jo anjiang pamburu. Kiro-kiro lai ka manang atlet tu? Indak. Sabab anjiang lari kaki ampek, badannyo ringan dari awak. Kalau awak dicubo lo lari kaki ampek, tambah parah awak dinyo, Pak, cubo lo tambah pulang. Kan? Ndak bisa. Ah, caranya bagaimana? Didekati urang punyo anjiang tadi. "Da, ambo kan ka pacu lari jo anjiang Uda. Ndak mungkin ambo manang. Beko bakawo ka kalah, ambo imbau anjiang Uda kalua, yo. Agiah makan." Pada saat yang seperti itu, orang pacu lari akan menang. Karena apa? Anjing itu setia dengan tuannya. Dengan tuannya dia setia. Maka untuk perlindungan kita dari godaan iblis, berlindunglah kita kepada Allah. Nah, nan katigo, untuk mengatasi iblis, agar kita ndak disesatkannya, banyaklah dalam hidup ini berbaik sangka. Jangan banyak buruk sangka. Antaro curiga jo buruk sangka tu memang beda tipis, Pak. Kita hati-hati. Kalau kito pamburuak sangko, dunia sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Samo awak jo rumpuik kiambang dalam aia. Ambo pernah mangaji ka Kuala Tungkal, Pak. Kan nyo nan mambatasi aia sajo tu nyo. Kuala Tungkal Jambi, Pulau Kijang Riau. Ah, jadi jo bot ka sinan. Ah, di aia tu, Pak, ado rumpuik kiambang. Kutiko bot ko pai ka sinan, rumpuik kiambang ko pai lo ka sinan. Beko ka pulang baliak, Nyo kamari lo. Kenapa seperti itu rumpuik tu? Karano kateh pucuak ndak sampai ka bawah, urek tagantuang, dek angin badan batundo. Iya kan? Jadi kalau urang pamburuak sangko, Pak, inyo ndak punyo pendirian. Sampik alam ko dinyo. Tapi kalau urang pambaiak sangko, Pak, itu lapang nagari ko dinyo. Ah, contohnyo, urang bacukua rambuik. Sudah dikarek rambuik awak dek tukang cukua tu, kan nyo tilantangan awak di kurisi tu. Tu nyo ambiak pisau lai. Kalau pisau lamo, Pak, pakai jangek je, mah tasangkuik di paku. Ah, nan urang nan bacukua tadi lamak sajo lalok. Buai nyo, buai tu pisau tu. Ya kan? Ndak ado nyo lari doh, Pak. Urang nan bacukua ko. Baa mangko ndak lari nyo tu, Pak Ustaz? Inyo babaiak sangko. Tukang cukua tu yakin nyo ndak ka mangarek lienyo doh. Tapi ka mambarasiahan bulu. Ah, jadi kalau awak babaiak sangko, nagari ko lapang di awak. Ya kan? Nah, maka dalam hidup banyaklah berbaik sangka. Di kaum muslimin, nampaknya di dalam agama ini dirasa-rasakan para jemaah, bukan merasakan a nan patuik, a nan indak, dah itu. Rasakan perasaan kita ini, apakah ini berdosa atau tidak. Ya kan? Sebab sinyal Allah itu ada terus. Kalau kita ingin mengerjakan yang buruk, Pak, urang pasti caliak suok kida lah. Caliak suok kida tu. Ah, itu sinyal dari Allah sebenarnya. Jangan engkau kerjakan. Ini salah. Mudah-mudahan dengan seperti itu, Pak, kita tidak dihancurkan oleh iblis iman kita. Kepada Allah kita minta tolong, kepada Allah kita berlindung, dan kepada Allah kita berserah diri. Ya Allah, iblis hamba-Mu, saya juga hamba-Mu, ya Allah. Karena Engkau telah menetapkan kami berseteru di dunia ini, maka bantulah kami melawan iblis itu, ya Allah. Itulah doa kita bersama-sama. Mudah-mudahan tausiah kita pagi ini, tausiah terpanjang rasanya selama saya 3 hari di sini. Ya kan? Nah, ambo caliak kaum muslimin lah ado nan mancaliak jam. Ambo urang Minang, Pak. Asa baitu kecek urang, ah, ko lah panjang lah kaji. Ya kan? Ah, tu. Jadi, kalau ado nan salah, ambo minta maaf ya, Bu. Nah, bapantun lah ambo ciek ni. Ya, ya. Nah. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh, bapak-bapak, ibu-ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, berkahilah hidup kami. Ya Allah, jadikanlah apa yang Engkau berikan kepada kami untuk lebih taat kami kepada Engkau, ya Allah. Jangan Engkau jadikan dunia yang manis ini melalaikan kami beribadah, ya Allah. Jadikanlah anak menantu cucu kami anak saleh, anak salehah, ya Allah. Hindarkanlah mereka dari perbuatan maksiat dan mungkarat, ya Allah. Jadikanlah anak cucu kami menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kami, ya Allah. Lindungilah tempat tinggal kami, ya Allah. Lindungilah kota kami yang indah ini, ya Allah. Dan amankan kehidupan masyarakat kami di kampung kami masing-masing, ya Allah. Ada keterpaduan hati kami, ukhuwah Islamiyah, antara masyarakat yang di rantau dan masyarakat yang di kampung, ya Allah. Jadikanlah kami mencintai agama ini, ya Allah, seperti mencintai diri kami sendiri. Ya Allah, jangan Engkau sesatkan kami, jangan Engkau biarkan kami berlumur dosa, ya Allah. Ampunkan kami, gantilah amal-amal kami yang baik itu untuk menghapus dosa-dosa kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.